Tabog ka tanin. Wow, okay. Once up mga guys. Aray mo pakak. Bukid nga among gipuy-an. Lisod kaayong agianan. Nagkong bato latay-latayan. Padulong sa kasagingan. Panahon kong wa misudan. Magsuroy-suroy sa kalasangan. Lingi-lingi sa kadaplinan. Yan adunay baksan. Mao kini among kinabuhi. Usahay magsudan kami baki. Mao kini among kalipay sa kabukiran. Panahon kong makahandos. Sa bidyukihan mi manggilubos. Magkalingaw lang mi og tagay. Kula po birtanduay. Mao kini among kinabuhi. Usahay magsudan kami baki. Mao kini among kalipay sa kabukiran. Wow, okay.